Tuturin tuh buruanan. Diambil, Bang. Tuh. Nih, pohonan nih. Cuman segini doang emang adanya udah. Punya bapak gua. Semuanya kebun injo nih udah ditebang-tebangin, Bang. Makanya itu juga beton, gua nggak tahu urusannya buat apaan. Tibang dibeliin doang, kagak digunain. Iya. Ayo lihat nih, Bang. Iya, kebun-kebun injo nih diganti, Bang. Jadi kebun beton. Tuh. Beton. Apaan lo tuh urusannya beton buat apaan? Gua juga kagak tahu. Oh. Beton ada doang di situ. Udah. Yuk, Bang. Udah dah. Neng, bolehan gua hari ini. Tuh. Kok dikit amat, Bang? Masya Allah, Neng, lu kagak bersyukur banget. Emang hari ini dapet segini. Pohonannya lu pada susah. Bang, lagian buat apa sih, Bang? Bikin emping mulu. Itu kan anak-anak zaman sekarang sukanya yang ayam-ayam begituan, Bang. Neng, ini emping lu bikin. No, lu ngelestariin punya bapak-bapak gua, kakek-kakek gua. Kalau kagak begini siapa lagi yang menerusin kalau bukan kita? Oh iya, Bang. Ini kan sama aja sama melestarikan budaya kita ya, Bang ya. Itu dia makanya gue bela-belain ke kebun blok-blok. Duri gue injek. Itu perihal apaan? Babak gua no yang punya warisan begini, lu tahu sendiri kebun udah pada jarang, udah pada susah. Bener, Bang, bener. Waduh. Kenapa ya? Lu ribet sih. Apa sih? Buset dah bocah ya. Ayo, ngapain lu? Anak siapa sih? Itu ngapain? Diapain ini? Kok diberantakin sih? Rusak aja nih anak siapa? Bilangin lu. Emaknya ya. Emaknya mana? Suruh sini, Bu. Suruh ke sini. Mau diapain? Mau dihukum apa? Aduh, sakit apa? Sakit apa? Anak-anak banger ya. Mana emak lu? Dasar bocah. Itu anak gue ajar ya. Lu apain anak gue? Hah? Lepasin nggak? PAP. Lu yang anak lu yang kurang ajar tuh, lihat emping gue, gantiin sini dong. Iya, bakalan gue ganti, tapi cara lu jangan begitu. Tibang emping dijatuhin begitu, pohonnya juga bisa gue beli. Juga kagak. Punya anak apa lu? Berandalan tuh anaknya. Kurang ajar gue. Kurang ajar lu. Belagu lu, belagu. Mau lu apa, mau lu apa? Kurang ajar lu. Agak pakai begitu lu. Udah, jangan pada berantem. Ini urusannya perkara begini jangan sampai pada ribut. Ya terus kudu gimana gue? Lu kan bisa selesain dengan cara baik-baik. Iya, terus? Yaudah, sekarang begini dah. Lu Neng, lu juga, Pok. Mendingan kita selesain di batu empingan. Ntar kita ngobrolin di situ masalahnya, kita selesain di batu empingan. Bagaimana? Nah, kalau begini kan enak nih, jadi pada kelihatannya jadi pada akur, ya kan? Iya ya, Bang. Ngapain juga tadi kita pakai ribut-ribut, bikin malu, kagak ada juntrungannya juga, dan gak ada manfaatnya, iya gak? Iya, bener juga ya. Kalau begini kan bukan cuma ngemping doang ya, iya. Tapi kita dapat duit ya, Pok. Betul. Iya. Lagian selain dapat duit, kita ngelestariin budaya kita nih, budaya condet. Itu lu pada sadar, makanya dari sekarang jadi kita ngemping ini bukan cuma buat ngasilin duit doang, tapi kita bisa ngejalin persatuan juga, ya? Iya, udah ngerti kan? Iya, Bang. Udah, gua pengen ngejemur dulu dah. Iya, Bang. Iya, Bang. Iya, Bang.